me Acholi, kaka lwor tye nino dwe aryo me dwe me abongwen. Man latinwu bawa Omoro bad dog dog tipo pa Acholi pa lwor me tekwaro. Tim, amiti ni alok lok ma mako ker kwaro pa laro. Laro en ka ma kobedo ni ngomme lurok omayo liweng. Palaro ocato ngom weng wa ma megi. Palaro obedo ka in icito ki iye, in dong inongo ni leb mapat pat dong tye iye i Palaro. En aye tin abiloko i lok kom ker pa laro. Lwak me Acholi, atamo ni lok ma biloko tini lokke pire tek. Acel ki wun litino pa laro mapat pat omyero bene wuwiny maber. Pa laro yang con onongo tye kaka adek keken iye, kaka ma kilwongo ni Pawuma, ki kaka ma kilwongo ni Lagero. I Palaro dong gipe ki Rwot. Kaka aryo-ri eno Lagero ki Pawuma, Rwot peke botgi. Rwot ma onongo tye tedogi oa ki i Agoro. Jo Agoro en aye gungolo nam ci gudonyo i Palaro ma onongo gibedo i kulu awic. En aye gin obino gudonyo i Palaro ci gubedo ka telo Palaro pien onongo gin gubino ki Rwot. Rwot ma kilwongo ni Owiya. Acholi, gin ma otimme i Palaro, co aye onongo mon nyomogi. Ci gin ma otimme, wod jo agoro mo onongo dako anyira jo pa Uma. Jo agoro obino ka lubo kor kor latingi ni myero jo pa Uma onyom wod jo agoro-ni. Gin ma otimme en aye Laco mo ma oa ki i Bunyoro ma nyinge Olum Laro, Olum Laro obedo wod pa Rwot Bunyoro. Rwot-ti me Bunyoro-ni owaco ki litine weng ni an amito ngedo ka an ato anga ma guleyo kerra ci olwongo litine weng ki i Bunyoro. Kare ma olwongo litine weng ki i Bunyoro ci latin waco latin ma oywayo kongo tingi en aye obileyo rwota-ni. Ci latin me acel mukwongo ywaro kongo tingi en aye obedo Olum Laro. Wod Jubonyoro. Luwote mukene ma dong olubo kore olum laro dong ywayo wun olaa, ywayo kongo wun olaa kicike dong ocule o. Rwot me Bunyoro dok ocako ni, Latin-ni kara dok mito leyo kerre o ma pud ekwo. Ocako yub ni mito neko latin-ni o, mito neko olum laro. Olum laro gin mukonyo kore En aye nyik minne ma Rwot owaco ni, Latinna bineko, ci okwilo lok ki min olum laro ni, A, Rwot mito neko latinni-ni woko. Min latin ocelo peke, wai latinna, tume a, wek lee tim aye oneki. Pe wor aye wegi. Mono kit ma olum laro ma odonyo. Owoto ki pekene ni nakanaka ki Bunyoro naka odonyo i Palaro kit ma en oo kwede i Palaro. Gin ma otimme dong en en, kare ma onongo jo Agor bino ka pito luk ni jo pa Uma gunyom wodgi, ci Olum Laro donyone obedo i teng gang tye ka winyo lok kit ma odonyo kwede. Ci kare ma owinyo lok, oyilo cinge ni en emito lok ci kiwaco in iloki. Owaco wun pe kitimo kit en-nu. Laco aye myero onyom dako, pien dako nywalo ki laco litino, litino bedo pa laco. Jami weng ma dako dong obinongo i gang pare weng pa laco. Lupalaro onongo pe kilwongo ni palaro, nying palaro dong pud peke. Wuwiny kit ma nying palaro ocakke kwede. Kare ma dong en oloko kit eno, kipenyo ni in nyingi anga? Ni an nyinga Olum Laro. Ee, en bene dok openyo ni, Laco ca mager tutwal-li, laco mo onongo tye lagero-ni, lagero onongo tye kwaro mo me pa laa laco mo mager adada. Ka iloko lok marac dek adeka, ka itimo gin marac dek adeka, lagero. En bene dok openyo ni, Laco ca-ni eni mager-ri nyinge anga? Wa i nyinge lagero. En bene owaco ni, An dong ma abino-ni, wora lagero. Palaro dong ocako ni, Aa, nicakke tin dong, wan jo pa laro, wan jo pa laro, wan jo pa olum laro, wan jo pa olum laro, wan jo pa olum laro. Kakenyo dong, Rwot Wuya me Agor dong ocako ngolo nam ki jone weng odok ki ngeye. Ker dong odong me Palaro dong odong i cing Labunyoro. I kare ma dong olum laro dong oleyo Rwot, obedo Rwot, en aye dong nying pa laro ocakke ki kanyo ni wan jo pa laro dong oloko ni wan jo pa laro. Wun lupalaro wuwiny maber ki wun Acholi wuwiny maber pien palaro kaka matek. I kare ma dong Rwot Guya dong odok i Agor, laro dong ocako telo, ocako telo palaro got ma onongo lupalaro gwoko lupalaro en aye lute. Lute obedo got pa lagero, laco-ni mager-ri obedo got pa lagero. Lute okonyo lupalaro matek. Gin ma otimme en aye Bujoro owinyo ni latin-ni Obyabo ker ma kiworo mada. Bunyoro ocokke ki tong ki lwak rwot me Bunyoro waco ni kigamme latinne ki dok cen. Bunyoro obino ka lweny i kom lupalaro me mako kwanyo rwotgi dwoko cen. Gin ma otimme, lupalaro got mukonyogi ki i lweny, lupalaro winy ka wutye ki peko gin ma myero wubak iye duku en lute. Lupalaro ringo ki rwotgi olum laro gucito malo i wi got lute. Bunyoro obino onongo ni dano weng tye i wi got. Lweny obedo tek. Doro ocako waco ni, Wun wuyito ni wek wakubu rwom. Ka doro okubo bunyoro okubo rwom, doro curo got lacul loo i wi bunyoro neko weng bunyoro oto matek. Ka dong Rwot laro lum waco pe dano tumo wun wuwek acit bot jone wek gumaka. Onongo dong en onywalo litino angwen, litino co adek ki nyako acel. Dong en owaco ma peya olor piny bot jo-ni, owaco ni, Eh, i kin litina-ni obura, in lee kera, pien an jo-ni gucito jo-ni naka in lee kera. Onongo tye obura ki okuto. Okelo kare ma jo-ni mako dong Rwot, gucito kwede, gucito neko Rwot. Gunongo dong odwogo cen ni latinwa-ni mono mubedo kany-nyi pe onyol, wan omyero wagam litinone wadok kwede ocen pa laro. Owaco ni tino eh. Waco ni nyingi anga? Ni man Bura. Gin owaco aa, Bura ni nying marac kodi kelo kec kom i gangwa. Bura tyen lokke ni bur, to. Gukwero bura. Waco man kono anga? Ni okuto, aa okuto obedo rac. Eh? Ni man kono anga? Ni okelo, aa okelo aye wacito kede. Okelo aye wacito kede. Dong gucito gukelo. Kare ma gucito gukelo latin-ni obedo i bunyo ma pe camo. Latin ocito i bunyo ma bedo ma pe camo. Waci, ah, kimiyo dek pe camo, kimiyo dek pe camo. Kare ma lupalaro olubo kor me cito neno kit okelo tye kwede, peke ma gutero gukelo en aye okelo cako cam. Jon wek a dwok latin-ni. En ma dong gidwoko latin-ni, Bunyoru wai pe, latin-ni dong ma peya odoko wan wong wawiro Rwot. Bunyoru ocako wiro okedo macalo Rwot. Lupalaro dong odwogo ki okedo ki Bunyoru ma onongo dong tye ki jami ker weng ma Bunyoru wiro. Wun acoli wuwinj maber, wun lupalaro wuwinj maber, pien gubedo i peko madit ma wun wutye iye-ni, ma wun litino pa laro, wutye ka bako dogwu, bako dog tin an abiyabo kit ma myero wubak kwede dogwu, eh, wek me rok mo odony i gangi, ka wulamo dogwu, wunge kit me lamone, wukelo wudonyo i wor, eh. Wer mo tye i pal wun pa lupalaro me wer mo ma giwero ni eh, Rwot ma odonyo i wor eh, okelo odonyo ki wor ngat ma okelo odonyo ki en aye dong diko dong iwaco ni ah latin odwogo cen ento dong kiwiro Rwot Kicako guro ki tino pa olum laro. A Kong wubed piny, wun dong wuyang dong wun wum ma pud kwo dong oketo latin acel bura ni dong obed rwot. Man kitimo nini? Oo, bura wai an dong okelo latin matitidi, okelo cogo. An adit aloyo okelo, an dong pe abiye. Ee, ka kit enno, an dong tuba an aa, obura dong oa, ki jo ma tye ka lubo kor obura en giwoto gidonyo i puranga, ka owinyo i puranga kaka pa laro ma kilwongo ni pa laro bur mono jo bura okot dong oa ki i kom pokke ki i kom bura pa laro bura ki pa laro pa laro bur ki pa laro kot gin ma wun wunge wun pa laro en aye ni laco-ni eni-ni ma kwarowu ma kilwongo ni Lagero, en obedo laco matek, obedo laco matek onongo tipo tiyo kwede, tipo ma en tiyo kwede en aye luta eno, lute jami weng luta obedo ka konyo lok pa Lubanga. En oto i lweny ma obedo i kin pa laro ka tyak, obedo i kin pa laro ka tyak, lweny matek, jo atyak oloyo lweny-ni, pien gin oweko atyak oloyo lupalaro, gin gunongo capot ki bot jo mukene. En i ka ma dong lagero oto iye eno, lagero oa wek pe twere, dano dong otumo, en ni icit kikome. Wun wuwinyo atyak moc ni acut ma ngute kulang aneko nyo macalo kor. En lweny muneko lagero eno. Lweny muneko lagero eno. Ngo ma atye ka wacone? Wun Acholi, cwinya yom mada pien tipo pa lupalaro. An dong ao iye i cabit okato. Acako o ki tipo pa lupalaro ki i lwite, akwongo donyo ki i agur. Ka tipo ma i agur kobedo aloko ki twon yomcwiny madit pien angeyo ni Acholi, lobo Acholi tipogi ada tye ka nyuta kit tekwaro kit ma tipo-ni odonyo kwede. En aye oweko akwongo donyo ki i agor, ka tipo ma i agor ojola, ma jola bene onyutta, oloko ngeye ci odok yo pa lar. Ka dong i nge nino aryo, dong adonyo i dog kulu ka ma tipo pa lupalaro tye iye. Atamo wun lupalaro ki wun Acholi me ngeyo ni tipo tek. Tipo nen ki i palaro. Ka in icito i palaro i dog kulu-ni ka ma kitye ka buko iye mac-ci, in inongo ni tipo pa lupalaro ma kilwongo ni lar-abir, kic ma tye ka duny calo i bong ma tuc ki i pii pud tye. In ibinongo ni lute ma yam okonyowu, lute pa lagero, pud tye. Gin acel ma myero wun wunge en aye ni, a pa laro tipo-ni eo-ni ma gilwongo ni lute-ni, ka ipako, wun wuwinyo pako de pole pa lacic, pole pa lacic, lacic-ci eo-ni en aye oa ki i Padibe, ki i got Cic, got pa Lupadibe, got ma yam ogwok, Rwot ogwok, olwenyo otayo ki lweny. Ka in icito i te got Cic, inongo ni pud ibinongo adaka pa ogwok tye iye ma okwinyo round myero ca awacciwu kare ma atye ka lok i lok kom kit ma tipo pa Lupadibe ma gilwongo ni lagoro lwonga kwede ma tye i Cic. Lwak me Acholi, Cic en aye oa kare ma a ma bino donyo odonyo i kom got Lurre, owango lum ki oboke weng ka odonyo kenyo. En aye weko lupalaro lwongo ni pole pa lacic ka gipako. Dong wun lupalaro, gin ma myero wun wunge, ka wun wumito ni peko ma kubbe i merok odony i gangwu-ni, an dong atye ka wacciwu eh, wun timwu pe gitero ki tekkom, timwu pe wuter ki tekkom, timwu ngeyo jami weng, wun wupak bene tim apaka, wupak pole pa lacic, eh, wupak pole pa lacic, wupak apaka. Kobedo be dong jo ma penyo ni, Wot ka ma ware mo tipo tipo-ni tye ka konyo ngo? Tipo dong kita an awoto aneno bene ki gin ango ni tipo dong tye ka kony nino ca acikowu ni wun wuwek pe wutwero lweny ento tipowu ni wulwenyo lwenywu. Wun wubed mere gang mot ka mako dog i abila. Tipo dong tye ka lweny. Tipo tye ka lweny. Ka in iwoto kobedo i cawa-ni icito tipo matek ma nyalo awaco ni padwat, eh, padwat mo mina odoo en, tipo pa padwat meri lagul. Ka in icito i dye tim, in inongo ni tipo-ni tye ka lweny kene. Kong wun wukur neno ka pe ngwec ma dano gucako ngwec, miroko gucako ngwec o icakke ki ki padwat. Eh? Ayua lali. Eh? Ka ma tipo-ni gin tye ka lweny iye. Actually, an amito ni ngati mo pe odyer kore ni en etek ki wek lweny ki tipo. Dong an abako doga ni ka wubiwinyo lokka, wudok jo ma yam tero tipo-ni, wun wutem kong. Abako doga ni kong wutem en me lweny ki tekkom-mi, kong wuweki wudok ka bako dog jo ma tero tipo kacel acel, wun wubin bota. Ci wan ocito kitwu i abila wun. Laling, wun wutegi wubak dukwu. Tipo bene mito pak. Wun Acholi ki acel acel wungeyo kit atibo ki acel acel ki pako kwede. Man aye atamo ni lok ma myero awaci pien gin ma weko awaco kany maleng pien tipo-ni mega kur. Tipo-ni mito ni ka itimo gin mo wac ki wiyine. An atye ka waco ki wun lupalaro, atye ka waco ki wun jo agoro ni tipo-wu tye aneno ki wanga. Ka ma oo iye awaco, jok jok ma malo.